Сергей Токояков Асхыстағы Катановтың адынаң чир-суғ ӱгренҷең музейде тоғынча. Чайаачы ол хакас тілін тилідерінҷе паза аны сабландырарынҷа кӧп тоғыс апарча. Пӱӱнгі кӱнде чииттер ӧӧнінде ВКонтакте социальнай сетьнең тузаланчатханнаңар, оларға сеть пастыра пос тілінең чоох алызар оңдай тӧстирдеңер ол Хакасияның национальнай паза территориальнай политика министерствозынзар айланған. Прай чииттерге, ниме, ӱгрет саларға, что ли, иң мындағ хынығ полған ол тілді піліп аларға. Анаң сағам хайди даа, ну, грант мындағ ниме поларға кирек. Анаң ниме парғам, ниме, Миннацполитиказар Михаил Анатольевичсер, ол, конечно, хандыр ниме, иди, пістің как раз пу чылда, ниме, чыл, хакас тілі чылы, и ол только за теен. Анаң ниме, піс чайғызын прай сағыныбыс, хайди аны идерге. Августта олар, ниме, аукцион пиріскеннер. Москваның «Арабист» организация полған. Ол нинҷе-де переводчикті постары таап алғаннар. И мин оларға чоохтаам, хайдағ пістің мағат, ниме, тілбесчілер мында тоже пар. Амғы туста ВКонтакте сетьте хакас тіліне пӧзік устығ тілбестегҷілер тілбестепчелер. 2 айға 20 процент тілбестел парғанда, сайт кӱннең кӱнге алызып одырча. Тоғыс айнада апарылчатханы Сергейні ідӧк тың чӧпсіндірче. Кем тілбестепче, олар сайт ВКонтакте уже тадар тілінең. А пасха кізілернің ол ниме чоғыл, анда ниме, хайда выбрать языки, анда чоғыл ниме хакас тілі. А кем тілбестепче, оларның пар, и олар хаҷан тілбестепчелер, прайзы уже кӧрчелер, хайди сайт прай алысча. Например, хаҷан полған ниме, друзья, мында нанҷылары, мында, ну, прай хынығ кӧрче, піди, и хайди даа мында чылча, что ли. 1-2 процент кізі, если тілдің уже ниме кӧрзе аны, я, олар уже ундубастар аны. Наа проектті Улуғ Хырлас айына тоос саларға киректер. Аның соонаң чииттерібіс 90 азыра аймах тіліг чон чіли сайт пастыра хакас тілінең чоох алыс турарлар.